Nini yak rogo bwtwi khe thwi nangkha. Yak rogo thwini mari tongo ta. Hingke phunuk to ta abo. Yak rok kisa phunuk abo agini khai kunu kwcharo rok tongo. Gana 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 mari. Phirok lai phirok. Mankha mobile. Nai tongnai takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang Chenja Tiprasa. Tini ang phaiso paijak Khowai hangkorni 26 Asrambari constituency ni bising khopjak mongkha Hasuk Sikari kami. Lai thangnai cha salni salo March ni 22 salmari o tini o Omrit Debbarmani mang kwthwi o jaga no mano takhuk bukhurok. Hati barsa already kaui tongkha, o thwinairokni nukhungo dap phano se o local twiphangrok hinwi tongnairok dap phano se phai nai phaiya ko oro rogo. Thwinai nukhungni bororok kha khamjak, khairok susu wngjak, kha gwnang maya gwnangrok norok khairokmani tongkha hwnkhe, hamjagwi tongkha hwnkhe, bongno kisa chuba phai phaidi. O bolongni wa rok, bol rok tei podre pod phalwi borok ma khe nukhung naikolwi tongo. Belai khairokma sijak kok takhurok bukhurok. Borok ki justice manglak de? Borok thana bo thangkha do, borok siya wngwi borok soksika. Champar PS o thangwi case diary khana thangmani, case narwkjakya. Je sondeho mulok chini video footage ni bisingtwi chwng sai manwi tongo, norok bo sai mankha na. Tini o bwtharnai bini o mang kwthwi bwthar tani samni yak tongwi man, norok bo nukha na. Tini oro phatani borok rok phai bwthaiya takhurok bukhurok. Bongni o kamini borokni bisingtwi no mohai patimung wngkha. Tini bai waitham o Omrit Debbarmani thwimani no twiwi ang tini bai waitham tini oro phaikha. Cheri nainai hwnwi tini ang ma phaikha oro takhurok bukhurok. Twi kha twi, dud khai dud ang tini phunugwi rinai. Mono Omritni nukhung. Swkango buphang seklaiwi borok kese kereng tongo hwnmani. Hwnkhe o buphang rajak rokno nokno phunukgana ang. Adi nai nai ano. Mongkha Mithun tei Somisong ramani o buphang rok hi kwlaijak no nugwi mankha na camera bwskango. Sibai hwnmani nini tam kwlai bo? Nono tam nung bo? Ano khe bai nugo. Bai da kwlai? Bo bai kunu halok da tong nung? Halok khe tei kamo hai wngkha ta bai nugo mani halok wngkha ta. Hwnkhe bo khai nini saino hwnkhe kumui nungo na? Bwswk chal nok, bini nok, nok nok bai? Nok khai to chalo motamoti bo wngkha eko ayang naro ta tei ayang naro. Oro chini khe bo tei yang ta. Borok biyang twi phaina nang emne? Phaina nang hai mo lama tei phaina nang borok. Norok agi rogo bo bai kubul ma rwgwi tong? Agi o kisa kutuk laijak tongo, bo hang lai thani. Aboni kok ya nwng siba bai se kuno kubul ma rwgwi tong? Kwrwi. Bwtha kwrwi? Kwrwi. Buphang rathani kok banglaima tongo. Wngkha nini sai bai? Ani bwsai bai kisa kutuk laijak tongo. Buphang rathani? Hwnkhe thangma dino bo ani bwsai parsa o thango, borok aboni pore buphang, thango. Buphang khe nong aro da ra na borok ahaino bolongo borok dol kaisa da kam khai na nongni bolongo da phai ra phai na bwtwi? Chini o jaga ni rao, chini nok ganani. Hwnkhe chwng saka chini buphang se abo chini jaga se kwlaio ta ra di. Chwng olo rogo phano masa kam rok phano khai mano. Hwnkhe aphuru kuno kok hai salai ampai lai ma rok da tong? Hinjak kai tongo, norok tak chwngno buphang ra riya niya. Nongno nugano hinwi hinjak tongo. Borok hino, ati hino. Nongno nugano da hin na nongno nugano hino? Nugano hino hino. Mane bono da ampai na nongno jotono ampai o? Ekta khe to bosi hino hwnkhe to bono no ampai ta ko. Bosi sao hwnkhe to bono no ampai ta. Iko ampai ma khai bi khike ta. Omrit ni bihik ni tam kwlai halok tam kwlai. Nwng bo bai kuno hamjak lai mani abo halok rok tong? Ati kwrwi. To tong ati rok. Kwrwi. Sil chaka je buphang ramano twi kisa misa walaimung tongo rok hwnwi. Nwng to adino kwrwi hinwi sao. Ga borok tam bahai? Abo wara wala laikha no? Wa bo walaiya bo bai. Buino bo kaisa kaisa no swngnai mano. Ang bo bai buphang bo ralaiya kho. Busuk jabar bo bai chuwak bo nungwi ang wa walaiya kho. Je bo kaijak phaimani bo bai chwng kha kwlai milai tong. Bo khai sao bong aroni buphang rathani se hinwi sao. Bong aro ang buphang bo raiya kho. Ang cherai phang dina ang korat twi khai bo maya kho, ni sak sak ang korat bai bo maya kho. Je o Somi Debbarma bai Mithun Debbarma thangmani ulo de na swkango de khoroksa auto malkhung mothornai bongni kaminino sabo ulo thangkha, sabo swkang thangkha, o khamani nukhungni borok rok nuknai tongo, bongno bo ang swngwi naiya na. Borok laimani nwng nukha hinwi samani sab swkang lai, dabo seba de lai. Khe 120 ta wa khama pore ang bongno wa khai road khai agon bondo chwrasa naisik tongo. Laima khai siba chong, bo bai wai tei bai kuni swkang lai thango. Er pore khai battery bwsa ang malaya, battery uro thango. Oh, tei sab sab nukha nwng saichung de? Ang nong bwrwi cherai ba nukjak. Battery thaman wngkha sab sab nukha, nong nong borok nukha. Battery thaman ang nong borok nukjak. Busuk rok pore battery lai khna? Ento to 10 minute por rogo battery soi khna. Ani mung khe Sanjit Debbarma. Da nwng tam rok nukha, abo sagra gari chwng. Ang to emni to kunu to nukmang kwrwi. Mani ko borok adino buai rok khai to phung 5ta o thango borok bazar o. Hingke borok khai to yang tong tong khulmani 6ta o ongkhorlaio do. Hingke to ang to aro kaisa no kaisa uansukmang tongo do. Borok to 5ta o se thango hingkai borok khai to 6ta o se ongkhoro hingkai abo wngsi maya hinta ang kha. Mane bini bongni slai swkang bo buai rok thangjak bwle. Sabo phago tei phago sabo thangkha? Sabjingo. Bumung sari bini bumung. Bumung. Orjunia. Orjunia. Borok khai ko phungo 6ta o ongkhor ta hingkai buai rok khai 5ta. Nwng aphuru gori nai rwkha? Gori nai, nwng nai gori naijak. Nwng tamsa kwlai khama thwinai wngkha? Bahan ko bumung ko bwta kwlai. Thwinaini bwta. Ani bahan bini bwta. Auto malkhong chalokna bagwi phung asisri okhorma thangkha, chwng malai phailiya nukhungo. Hingkhe ang phone khlaiwi nongno khwnariwano phone wngtwi. Boni ukolok tengna na swkango sagwi. Tamle hingkhe ang swkang to kebo thani saya ang samya do. Hingkhe bag simi bini bag simi o jaga nukgo kha ta kok. Bag bai nok simi nukgo kha. Hingkhe ang dakti namo bagwi dakti bag kha. Hingkhe yang khamo sima hingkhe to borok swkang phaio to khamani borok. Je khamani borok sama nang sama sama ba swkang sabo tang sabo saya. Khamani borok khai sabo nuk hinabo lai sama motamoti. Abo khaisa song nukgo. Sabo? Khaisa song, khaisa song. Khaisa ak khamani parani borok na? Borok sabo kha, ang to sabo thang sabo thang ang bo sai maya bwrwi kha. O chairman tamo saka? Norok khwnai naidi. O chairman ni kok no bo ang tini khwna rwano. Chairman ni nogo thangwi nwng tamrok sai ta ya borok? Chairman no ang kuta saya kho. Chairman sahor kata na. Chairman call da khaikha nono? Khaiya kho. Kunu sahaya. Gai nwng thaya bang aro? Thaya kho. Bo sabla la thangkha phungo phaikha miya, miya, miya. Miya da? Miya. Miya thangya na. Thangya bwle chwng. Miya thangya. Bo sabla thangkha hwnwi, ano phaikha hwnwi. Kubui khe sadi kon kina kubui no bwle. Thangya. Miya thangya. Tini phungo phai thang bai khe ang nogo do. Phungo phai thang paiwi ano phai sa paikha, dadu chini upore tamo tei bo tini tongo. Hwnkhe nono phaimana tongma atwi rok sungkha ang. Kwrwi hinwi sao. Chairman khe saka police thang tongo nong nai bo. Tabuk thangano hinwi saka hwnkhe ang bo aphuru rang puisa kwrwi bai hotosa sai manliya. Ta rohordi hinwi hinjak tong thaka bwlai. Hwnkhe ano bui sikrio hwnkhe nwng thana kusmidi khaikhe rang nangano ahai nangano rok hinwi sao hwnkhe ang bo buini kok bai no siyani bai ama hai wngkha ta. Nwng khe boroni wngkha? Ang bini bupra. Oroni no? Oroni no. Ang khe ani nogo bagan bari o. Sonbar tin, sonbar dino kan nongo. Phungo khe ang hapima thango. Bai chairman sao. Mai serai sipai thana mane ang no taka puisa kwrwi hinai. Ang khai bodo khai tino hinsa. Aswk. Mane mwthak rikha? Mwthak rikha. Police phai thango hinwi samang khai abo bwswk jora phai thango hinwi sap sa abo? Chairman sao. Bini aswk jora phai thang ano? Dukan no phai borok phai sai ni abo khai tei miya sipai thana hima kok ano bodo khai rio hinsa. Oh. Phungo chwng ani bwsa okra bai dogan hati thangna thango. Sanmar dina khai bini kanno twiyo, hingke rabar dino kaisa hati no thangwi bo chairman kok sao. Mane bo thana sahor kata? Thana sahor bo jal sahor saimaya tei police bodo khai khai saka. Bo mwthagwi rwo. Mane phai nang le abo hai rok. Adino nwng saching de hati o thang? Ang saching ani bwsa okra bai ang hati no ya thang tongo. Hingke bo khai nwng masa dogan ni manjak sungwa na. Tei no ayang kanor bwtwng khai miyan wngwi sipai thangkamo, ano bodo khai wngwi taka puisa kwrwi bai hwnwi bodo khai tin khai hinso. Hingke aphuru khai teisa sondok mano achu khai hinso. Tok tanai sondok ma. Mwthak rwnai hingke chairman so. Rohorliya hwnwi. Je nwng khai sabo jabra muphunjak hinwi sabo, thwimani jaga o ta. Hingke dawi nini buai khai sabo muphunjak ya hinwi. Nok to ek songwi se thango baksa baksa. Tang khapi ya borok ta. Abo khe jabra bisik to muphunjak ya, mane o borok kisa sobre ma haio, kisa jaga kisa muphunjak hai ta, bisi bo ya bo. Ani yang sakani muphunjak ya. Sakani muphunjak ya ta, jemon borok soton tang phuru kisa wngkuma hai. Absung. Thwini mari rok nugo ta nini saka o? Thwini mari to. Nini yak rogo bwtwi khe thwi nang kha ya borok ta? Hingke aphuru tamo gan saka jodi thwi jodi nugo hingke borok aphuru tamo kwthwi jaga berawi tamo check khe borok hingke tang manja kha mla. Hingke nwng to mwtaini bagwi Mwtai manwi twi tangmaya hinwi hai diba? Mwtai manwi ang twiya. Ang bihik sonchini bagwi se ang sonchi kwthwi tangmaya hinwi. Baksa to mwtai manwi khe tangmano, hwnkhe kwthwi khe tangmaya. Sabo twi? Ani bwrwi twi kwthwi. Wngkha o mwtai manwi. Oh. Hwnkhe nini yak rogo thwini manwi tongo ta? Hwnkhe phunuk to ta abo. Proman khai to nukjak tongo ta, hwnkhe tabuk tam sanai nang abo? Aro bo jodi se bo ani saka jodi thwi nukha hwnkhe bo aphuru wngkha kwthwi no aro tiniwi jodi se police no khobor riwi jodi postmortem khai naikha hwnkhe ang manjak khamu, ang jodi khaima tongkha hwnkhe ang lukurokno abono koina muchungo ta, sana muchungo. Hwnkhe nini yak rogo thwi kwrwi? Kwrwi. Thwi nangjak kwrwi? Mobile mankha twi phidi, mobile khai biyang sono kok ba mankha mobile. Yak rok kisa phunuk abo agini hai kun kwchar rok tong gana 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 dekhe. Gana gana ka phunuk dai. Gana gana gana. Phirok lai, phirok. Pole rok phu phulung yakung rogo, yak rogo. Nail polish ta? Phulu, abo kung soi phulu, kung soi phulya. Nono ang swngwi tongphuru aro kha khamnani kok se phiya nwng tangwi mwnwi aro. Mwnwi ma to abo mwnwi ya, bwkha bisingtwi to kha khamjakno. Chwng budi chwng mwnwiwi mwnwi ya jodi wngkha hwnkhe to mwnwiwi bo somoyo kok sana nango. Tangwi aro mwnwi mung phai abo ta. Aro mwnwinani se phaina tongo. Jodi sori gabrok tongma, gabrok tongma hwnkhe bo, o bo khaio hi paijaknai kirijagwi. Chwng bujo mwnwijak teibo wng mano kok satini o. Jaga bo kok norom sakni o jaga kok kotor sakni. Nono adino ang swngphuru nwng tangwi mwnwi. Mwnwi man karon khe abo to palo hwnkhe lachi ding kirti ding mwnwi jati rok bo wngkha. Hwnkhe bui to swngo aro mwnwinani kok phaiya. Mane mwnwina bo nangya ta, abo hai serious bepar bwthar tani bwtharlaimani bepar o. Abo mwnwi man ta ang asta hasa khusi khe mwnwi ya abo ang karon mok suk tongkha hwnkhe bo mok suk tongkha hin hinano. Kisa kisa mwnwi suru suru khe saka bo mwnwi hin thango hwnkhe ang tei tamo khe sai tong sinani. Jokhon ang ko thwinaini bihik bai bwtwi halok klai. Omrit bai. Ang to tam nung bono. Tabuk ani bihik ni acting khe buai juklai o. O thwinaini bihik no. Thwinai no khe ang kumui khlai o ta. Ang to bisi bosor, eko 2 bosor hai se oro phaimani. Ye kuno bo bai kuno sikla tongma rok, chasomai tongma rok to tong. Kwrwi, kwrwi. Ang oro thwinaini bihik bai, Omrit ni bihik bai. Aw, kwrwi, ang oro phaimani joto 2 bosor rok wngkha na ta. Kaijak phaimani hasugo. Ani para to ayang kolse. Nini bumung khe? Mithun Debbarma. Ani bwsai bazar thangmani borok uchit kokno sai rikha. Kwthwi nugwi parani borok nugwi saya hwnkhe bo tamo hwnkha mo. Sai rikhe bo tabuk bongno majra bego hwnkhe ande je neto sapogwi majra bego hwnkhe naidi o je thwinai rok nokni borok to borok bai tak bikhu bongno butharu hwnwi. Hwnkhe abono ang tabuk sao. Chwng ani bwsai to saichung kwnwi himna nango. Bahai khe sob somoi logi manai ba ani bwsa lomwi tong hwnkhe bithi saichung kwnwi nai nangano. Sob somoi to logi manglak dolni doltham borok. Joto si noksa nokni tongmani. Hwnkhe somoi bo saichung thana nangano. Hwnkhe jodi no lama o bui mungsa thaisa agronto khai rikhai tamo nai abo upai ang kun sai maya abo. Jodi borok hai tabuk chwngno hinwi tongo chini bwsai bwsano. Borok butharu, borok butharwi sao hwnwi. Kai je kuno borok wngkha borok butharwi teisa thangwi malikno sainai aswk khomota kwrwi. Nai je nainai rokbo mane abono kubui hinwi uansuk nainai baithu. Aswkno ani kok. Tamo kwlai nwng bini bo Somin ni? Ani dara. Sijana hin sao. Hwnkhe jodi no bongno aswk hamya, bongno no khaio hinwi uansugwi tong hwnkhe, kwthwi khochana nanglak khamu, bongno no uansugwi tong hwnkhe, kwthwino postmortem khai naima khamu. Jodi no chini bwsai, chini dara bwthar hwnkhe, borok postmortem khai khe to borok manjak khamu. Jodi no borok case khaina hwnkhe, kwthwi tabuk chwng nango, postmortem khai to chini bwsaini proof, chini darani proof ma hwnkhe, chini dara bai ani bwsaino jagano butharwi phun situ. Case na sikang. Aswk ang koi nini sana muchungo ta na? Tini ang phaimani mo waitham phaikha Hasuk Sikari kami o. Tini kebo phan swngpaiya da bujra twi. Hati barsa wngwi tongkha. Bobo hai proof nangno tei. Mo hai themrang borok rokno. Mo hai khe chwng kholop laikha hwnkhe. Tini kosom sal phai sopainai. Belai chaya kwlainai chini dophani. Tini mo hai borokno khai phai kebo swngnai kwrwi. Naiphainai phonto kwrwi. O nukhungni khoroknwi cherai tongo, sabo naisinai, belai kharma sijak. Cherai cherai khoroknwi bwrwi, bwsa khibwi klangjak. Norok phai naiphaibaidi. Eko chini oro committee wng tongmani chairman, member rok party ni kaisa phano phai naiphaiya. Tini bai eko 9 din doriya wng tongo. Tei bini sraddho bo miyano lai thangkha. Kebo phaiwi chubo chuba phaiya. Ba phaiwi bahai wngkha, bahai bwtwi wngkha, phaibo masa phano naiphainai kwrwi. Tabuk jora kebo chubanani bagwi bo phaiya ba tamo wngkha, tamo sokha, bwtwi khe thwikha, lama o borok kaham bazaro thangmani phungno haikhe bwtwi wngwi thwi, abo phano kebo mane saimanani bagwi kebo phaiwi naiphaiya kho. Tamo kwlai nwng bini? Ang bini bukumui okra. Nok khai biyango? Ani nok khai Aidangkolo. Borokno tamo kobong? Chini MDC je MLA je chini tongnai rokno borokno ang kobok tongo. Borok phai naiphaina wngthung o jaga o. Ani buprang rok thwimani dik diya tei borok cherwi kaham khe kaham hamya naina wngthung, bahai khe toktharwi butharjakha, bahai khe borok kaham thangmani sabo butharkha, abono kaham khe borok cherwi naiwi ani tei ani buprang no borok kaham khe manthung, bongni je bini butharjakmani, bini bwsai butharjakmani justice manthung borok. Tini o chairman rokbo phaiya, tini o je leader hin tongnai rokbo phaiya, thanani je barja manjak rok borokbo phai naiya, hwnkhe sabo naisinai bongno, sabo chuba phaisinai, mo hai khe themarang rokno yakarwi rilaikha hwnkhe chaglak. Ani nokni borok phang thung. Chayano ma kasulainai. Mo hai sititwi jaga ri tongkha hwnkhe, mo chini bagwi, chini o kamini borok rokni bagwi hamya kosom salchi phainai. Sondeho khlaiwi bolong borok hwnwi togwi buwi kari mano hwnkhe mo bwtharnaino khe kari manglak.